Hello students, so welcome back to Chemistry Form 4 class. Okay, so today we are going to learn the new chapter 2. Okay, matter and the atomic structure. So we are covering two subtopics. The first one, basic concept of matter, and the second one is the developments of the atomic model. Okay, so in Proverbs 27 verse 19, as water reflects the face, so one's life reflects the heart. Proverbs 27 verse 19. So, at the end of the lesson for 2.1, okay, you are able to describe matter briefly, and then you are able to explain the changes in the states of matter, and also you are able to determine the melting point and freezing point of naphthalene through activity. So here it is the theory. Okay, so the first one, basic concepts of matter. What is the meaning of matter? Apa itu matter? Matter itu sebenarnya adalah jirim. So sebelum ini kamu sudah belajar apa itu jirim, apa itu jisim, kan? Okay, so matter is anything that has mass and occupies space. Jirim adalah apa sahaja yang mempunyai jisim dan memenuhi ruang. Okay, matter consists of particles that are tiny and discrete. Okay, dia terdiri daripada partikel-partikel yang sangat kecil, sangat tiny, dan juga discrete. Okay, matter can exist in three states. So kita ada 3 states of matter. Satu, solid, pepejal. Kemudian kita ada liquid, cecair, dan kita ada gas. Okay. Okay, changes in the states of matter. Perubahan state matter, okay, disebabkan oleh heating or cooling. For example, this is ice cream. Bila kita letak ice cream di suhu bilik, okay, ice cream ini akan absorb heat energy. Okay, dia absorb heat energy. Alright, dia akan menyerap tenaga haba, kemudian dia akan berubah daripada state solid kepada liquid state. Okay? Dan contoh yang kedua ialah fotograf ini. This is water droplets on the surface of a glass window. Okay. At night, the glass window release heat to the surroundings, causing the surface of the glass window to become cold. So water vapor, uap air in the air that comes in contact with the cold surface will loses heat and forms water droplets on the surface of the glass window. So ini adalah changes of state matter that happen in our daily life. Okay? When heat energy is absorbed or released, changes occur in kinetic energy, the arrangements of the particles, and the attraction force between particles, so causing the state of matter to change. So kenapa berlakunya perubahan state the matter? Okay, sebab heat energy, tenaga haba itu diserap ataupun dilepaskan. Okay, bila dia diserap dan ataupun dilepaskan, ada perubahan yang berlaku, yaitu dari segi kinetic energy, susunan particles itu, dan juga daya tarikan di antara partikel tersebut. So sebab itulah berlakunya change the state of matter. Okay, so here key here. Pink di sini, heat energy is absorbed. Blue here, heat energy is released. Okay, so here solid, this one is liquid, and this one is gas.
So this yang bulat-bulat ini adalah dia punya particles dia. Zarah-zarah dia. Alright. So here solid, gas. Kita panggil. Okay. From solid become liquid, proses dia adalah melting. Dan heat energy is being absorbed. From liquid to gas, proses dia boiling atau evaporation. Okay. Pendidihan ataupun penyejatan dan heat energy absorbed. Okay. Manakala daripada gas bertukar kepada liquid, kita panggil kondensasi. Condensation. Okay. Dan dia punya heat energy is being released. Okay. And then liquid become solid. Dia punya proses adalah freezing, pembekuan. Heat energy dia release. Okay. Kemudian di sini daripada solid ada beberapa substance yang bila dia dipanaskan dia tidak akan bertukar lagi kepada liquid, tetapi terus bertukar kepada gas. So itu proses kita panggil sebagai sublimation. Pemejaluapan. Kemudian partikel ada juga bahan daripada gas, dia bila disejukkan dia terus jadi solid tanpa melalui liquid. So proses itu kita panggil sebagai deposition. Okay. So here solid here kita compare solid liquid dengan gas. Okay. Alright. Okay. So solid particles dia are closely packed in an orderly manner. Okay. Dia punya zarah-zarah ini tersusun dengan sangat padat. Okay. Lepas itu liquid pula particles dia adalah closely packed. Okay. Still closely packed. Sama macam solid. Still closely packed. Tetapi not in orderly manner. Okay. Manakala gas, the particles are far apart from each other. Okay. Kemudian, dari segi kinetic energy, the kinetic energy of the particles in solid is low. Manakala dalam liquid, the kinetic energy of the particles is higher than in solid. And in gas, the kinetic energy of the particles is very, very high. Okay. Dari segi attraction force, daya tarikan di antara particles. In solid, the attraction force is strong. And in liquid, the attraction force is strong, but still strong, but less lah, compared to solid. And in gas, the attraction force between the particles is weak. Okay, is weak. Okay, seterusnya, matter, jirim, can exist in form of element or compound. Okay, an element consists of particles of atoms or molecule, while compounds are made up of molecules or ion. Okay, so ini adalah classifications of matter. Kalau tadi itu kita classify itu matter berdasarkan dia punya state, physical state. Okay, yaitu solid, liquid, and gas. Tetapi yang ini adalah classifications of matter. Okay, matter, jirim, boleh jadi element ataupun compound, unsur ataupun sebatian. Okay, the element can be atom atau molecule. Compound can be molecule or ion. Okay, so di sini contoh dia adalah karbon. Karbon adalah satu unsur yang hanya mempunyai satu atom sahaja. So the detail of this atom kita akan belajar next subtopic.
Okay, satu atom sahaja. Manakala yang kedua, elemen ini atau unsur ini boleh jadi molekul, iaitu molekul adalah gabungan lebih daripada satu atom bagi unsur atau elemen yang sama. For example here, kita ada satu unsur iaitu oksigen, tetapi dia ada dua atom. So, bila ada dua atom bergabung, dia jadi molekul. Okay, itu beza dia. Kemudian kita tengok bahagian compound. Okay, compound here can be molecule or ion. Molecule here, for example, water, H2O. Apa beza molekul yang di sini dengan molekul yang di sini? Molekul yang di sini, okay, dia terdiri daripada lebih daripada satu atom, kan? So here, for example, oxygen O2, dia ada dua atom, kan? But the element is still the same, iaitu satu sahaja, iaitu oksigen. But here, dia adalah water, dia gabungkan dua unsur, dia gabungkan two element here, hydrogen H and also oxygen O. And the hydrogen have two atom and the oxygen has one atom. So, bila kita kira semuanya ada 3 atom bergabung jadi molekul. Okay, itu beza dia. This one dia ada lebih daripada satu elemen. This one is the same element, oxygen, O only. Alright. And this one, another one is ion. For example, sodium chloride, NaCl. Okay. Apa itu ion? Ion itu adalah compound yang mempunyai charge, positive or negative. Okay, positive or negative. Okay. Ions are formed by transfer of electron between atoms. Okay, sebenarnya ion itu terhasil sekiranya ada transfer of electron di antara atom. So, mula-mula atom itu, satu atom itu adalah neutral, iaitu bilangan elektron dan juga bilangan dia punya elektron charge negatif dan juga positif dia sama. So, dia neutral. So, bila dia donate satu elektron, dia hilang satu elektron, so dia akan jadi ion, iaitu sodium ion, charge positif. Okay, derma satu elektron, dia jadi ion, iaitu positive ion. Manakala this one, chlorine atom mula-mula itu dia neutral. Tetapi apabila dia accept one electron, bila dia gain one electron, dia terima satu elektron, dia akan menjadi ion, iaitu chloride ion, iaitu negative ion. So this one kamu akan belajar dengan lebih detail pada subtopik yang seterusnya. Okay, so ingat sahaja di sini, ingat sini, jika dia derma elektron, dia jadi positive ion. Jika dia menerima elektron, dia jadi negative ion. Alright, so kita pergi kepada melting point and freezing point. Okay, takat lebur dan takat beku. Okay, bagaimana cara untuk determine the melting point and freezing point? So, di sini kita ambil contoh. To determine the melting point and freezing point of naphthalene C10H8. So, aim dia to determine the melting point and freezing point of naphthalene. Okay, material dia naphthalene and water. Apparatus ini boiling tube, beaker, thermometer, tripod stand, retort stand, weight clamp, Bunsen burner, stopwatch, conical flask, wire gauze and also spatula. Procedure dia ialah fill up 1/3 of a boiling tube with naphthalene. So 1/3 daripada tube pemanasan itu diisi dengan naphthalene. Kemudian, place a thermometer in the boiling tube. Dia letak thermometer di dalam boiling tube tersebut. Pour water into a beaker until it is half filled. Okay, masukkan air setengah ke dalam beaker.
Kemudian immerse, rendam the boiling tube into the beaker. Make sure that the level of naphthalene is below the level of water in the beaker. Maksud dia ialah naphthalene yang di dalam boiling tube itu mesti dia terendam di dalam air di beaker itu. So this is the diagram. This one is heating of naphthalene and this is cooling of naphthalene. Okay. Heating of naphthalene ini adalah untuk mengetahui dia punya takat lebur. Dan cooling ini adalah untuk mengetahui dia punya takat beku. Freezing point. Okay. So sementara dia panaskan, heat water and stir the naphthalene slowly using the thermometer. Sentiasa stir slowly. When the temperature of naphthalene recorded in the thermometers reach 60, start terus itu kamu punya stopwatch. Okay. Lepas itu start stopwatch, record the temperature and state of matter of naphthalene at 30-second interval until the temperature reach 90 degrees Celsius. Maksudnya, setiap selang masa 30 saat itu, okay, selepas 30 saat, okay, record dia punya, lihat, observe apa state of matter naphthalene. Masih solid kah? Okay, masih solid kah? Masih, apa ni, gas sudah kah? For example, liquid kah? Gitu, setiap 30 saat. Okay, sampailah suhu reach 90 degree. Bila sudah reach 90 degree, remove the boiling tube from the water bath. Beaker di sinilah. Kasih remove. Okay, kasih dry dia. Okay, dry the outer surface of the tube. And then put into a conical flask. Kasih masuk di sini. So, tujuan dia adalah untuk penyejukan lah, cooling. Okay, and then stir lagi naphthalene itu continuously. And then record the temperature, state of matter of naphthalene sama juga at 30 seconds interval until the temperature reach 60 degree, decrease into 60 degree. Balik kepada suhu dia yang asal 60 darjah, and then record your observation. Gitu. Right? Nah, kenapa ini ya? Oke. Seterusnya. So, ini adalah graf suhu, temperature against time. Temperature against time for the heating of naphthalene. Okay? So, we start from A, B, C, D here. A to B, the temperature, A to B, the temperature increases. Dari sini pergi sini, suhu dia memang naik. Okay? Dan apa yang terjadi ialah the naphthalene is still in solid state. Sebab we start from solid state, right? So, when heated, the particles absorb heat energy and vibrate faster because the kinetic energy increase. Betul kan? Temperature increase, so the kinetic energy also increase. So, the particles also absorb heat energy when heated kan. So, sebab itu dia punya kinetic energy increase. Okay. So, di B, sampai di B di sini, dia masih lagi dalam keadaan solid. B to C, bermulalah proses, what? Melting. Peleburan itu mula. So, di sini B to C, ialah, di sini, adalah, dia punya state adalah campuran solid and liquid. Okay, campuran solid and liquid. So, di sini, kamu nampak, di sini BC, dia punya suhu adalah constant. Dia tidak naik. Right? No increase in temperature from B to C because the heat energy absorbed kan kita kasih panas dia kan, suhu sepatutnya naik. Kenapa dia tidak naik? Kenapa dia malar di sini? The heat energy absorbed by the particles
is used to overcome the attraction force between the particles until the solid changes to liquid. That's why there is no increase in temperature. And remember, bila no increase in temperature ini, itulah sebenarnya dia punya melting point or dia punya takat lebur. Alright? So, sekarang bila sampai C, what happened sampai C adalah the naphthalene is in liquid state sudah. In liquid state sudah. Okay. Kemudian suhu terus naik lagi. Suhu terus naik dari C to D. Temperature increases C to D. So, dia exist di sini. Dia exist in liquid state. So, when heated, the temperature increase. So, the particle will absorb heat and the particles will move faster. So, ini adalah heating curve of naphthalene. So, di sini dia punya melting point. Okay. So, you should remember why there is no increase in temperature. Okay. No increase in temperature itu adalah bersamaan dengan dia punya melting point. Selalu kena tanya kenapa dia punya temperature itu malar, constant, no increase in temperature. So, you remember this one. Okay. Remember this one. Seterusnya kita pergi kepada cooling curve dia pula. Okay, cooling curve. Cooling curve, for example, here E to F. Okay, kita mau tahu itu takat beku, freezing point. E to F, temperature decrease sudah kan? Okay, temperature decrease dan dia exist in liquid state. The naphthalene exists in liquid state. So when cooled, the particle will release heat and move slower. Memanglah sebab dia sudah release dia punya heat, kan? So the kinetic energy pun menurun. So sebab itu the particles punya movement pun menjadi perlahan, slower, loss of kinetic energy here. Okay, so F to G, the freezing start to occur. So F liquid lagi ni, tapi dia menuju ke G, dia start to freeze. So di sini dia campuran liquid dan solid. So here sama juga no decrease in temperature. Tidak ada penurunan suhu. Okay, from F to G. Dan ini adalah suhu dia punya takat beku, freezing point. Okay, why no decrease in temperature? Because the heat energy that is lost to the surrounding is balanced by the heat energy released when the particles attract each other to form solid. Okay, suhu yang hilang ke persekitaran adalah balance dengan heat energy, tenaga haba yang dilepaskan apabila zarah-zarah ataupun particles itu dia attract each other to form solid. Kan, kalau forming solid, the particles mesti attract each other kan? Okay, so remember. So this one, remember this one. Okay, sampai di G, dia sudah jadi solid. Okay, solid naphthalene. So, bila suhu semakin turun, temperature decreases from G to H here. So, the naphthalene memang exists in solid state. When cooled, the particles release heat and vibrate slower. Alright? Okay. Seterusnya kita pergi kepada topik 2.2, iaitu the development of atomic model. Perkembangan model atom lah kan. So at the end of the lesson, you are able to state the subatomic particles in atom of various element, compare and contrast the relative mass and relative charge of proton, electron and neutron, and also sequence the atomic structure models based on atomic model of Dalton, Thomson, Rutherford, Bohr and Chadwick. Okay, so subatomic particles. Apakah itu subatomic particles? So kalau topik, contoh teacher sebut topik. Kamu tahu kan topik, subtopik.
Tahu kan apa maksud topik and subtopik kan? So begitu juga dengan ini, subatomic. Atom and subatom. Atom and subatom. Okey, maksudnya subatom itu adalah particles found in an atom. Sudah ada atom, ada lagi particles inside the atom. So itu kita panggil subatomic particles. So the subatomic particles in the atom adalah proton, neutron, elektron. Okay, proton, neutron, elektron. So ini proton, ini simbol dia P, relative charge dia positive 1, relative mass dia 1. Elektron, simbol dia E, relative charge negative 1, relative mass 1/1840. Okay. And neutron, simbol dia N, relative charge dia 0, meaning dia tiada charge, dia neutral. Relative mass dia 1. Okay. So, development of atomic structure model. Okay, perkembangan sejarah struktur model atom. Siapakah saintis-saintis yang terlibat di dalam pembentukan atom, model atom? Alright, so we have this one, John Dalton, J.J. Thomson, Ernest Rutherford. So you should remember them. Okay, mesti kamu kenal. Tidaklah kenal muka kan, but you should know what is their contribution semua. Apa yang dorang punya founding semua. Okay, kena ingat John Dalton, first one. Okay, this one is Dalton's atomic model. John Dalton, apa yang dia propose, okay? Dia punya founding. Dia bilang, matter is made up of particles called atom. An atom is the smallest spherical body that cannot be created, cannot be destroyed, or divided further. Same elements have the same atom. Ini adalah founding si John Dalton. Okay, so nampak ni dah. Ini saja. Atom lah yang paling kecil dia bilang. Cannot be created, cannot be destroyed, or divided further. Kemudian pergi kepada J.J. Thomson. J.J. Thomson discovered negative charge particles called electron. So ingat electron, ingat J.J. Faham So atom, dia bilang atom is positively charged sphere with several electrons in it. Dia tambah. Dia tambah lagi. Dalam atom itu ada lagi elektron di dalam atom itu. Dan yang atom itu dia bilang positive charge sphera. Okay, so ini Thomson atomic model. And then Ernest Rutherford, dia bilang nucleus is the center of atom. Maksudnya dia bilang ada nukleus di dalam atom. Okay, Ernest Rutherford dia discover positive charge particles iaitu proton. So remember Ernest Rutherford, remember proton. Okay, dia bilang proton itu positive charge in the nucleus. Almost the whole of the atomic mass is concentrated in the nucleus. Electron move outside the nucleus. Dia punya model begini. Electron moves outside the nucleus. Kemudian Niels Bohr. Electron is an atom move in the shells around the nucleus. Dia tambah lagi. Elektron itu di dalam atom, dia bukan terletak merata-rata, tetapi dia bergerak pada petala shells sekeliling nukleus, dia bilang. Okay, so ada dia punya landasan. Okay, begitu. So this is the shell, this is the electron, this is the nucleus containing the proton. Ini Niels Bohr. And then James Chadwick, dia discover neutron, yaitu neutral particles in the nucleus. Okay, neutron contribute almost half of the mass of an
atom. So ini dia discover new neutron. Di mana itu neutron? Di dalam nukleus. Bersama-sama dengan proton. Oke. So ingatlah muka-muka ini sejarah perkembangan model atom from John Dalton until James Chadwick. Okay, James Chadwick. Alright. So itu saja untuk hari ini. Okay. Proverbs 27 verse 19. As water reflects the face, so one's life reflects the heart. Right, thank you. Please do your homework. Thank you.